Ku tuliskan cerita cinta segitiga, dan di mana akulah jadi peran utama. Tak dapat membohongi segala rasa, aku mencintai dia dan dirinya. Di pukul 1 dia menemui aku, maka jangan kamu pasang wajah yang cemburu. Nanti bila dia datang menemui aku, maka cepat-cepat kamu betul. Kan aku sudah pernah bilang pacarku, kan cuman kamu saja. Aku memiliki 2 hati, seharusku single. Oh, kan aku sudah bilang janganlah terlalu sayang, dan bila menghilang masih memiliki hadangan. Bila nanti badai kan datang, angin akan buat kau goyah. Maafkan, hidup memang ingin kau lebih kuat. Andaikan saat itu datang, kami seada menemani. Aku ingin kau mendengar